ყუნი სამარგალოშ ეთნოგრაფიული მეკონი რე. თენა რე ჭიჭე დო დიდი. ჭიჭეს ბუყუნი ჯოხო, დიდის ბურწენი, ბურწემი. ბუყუნს ჯაშე ორთუდეს, უმოსო ცხა-ცხვი დო თხომუშე. ჯას მოკვათუნდესუნ, მურს გეშათოლუნდეს, თუ დო ქვინჯის ქუღოლანდეს. ჯა ლადირი ოკო რდუკო, მარა ქვინჯიშ ჯას ქირუ. ჯაქ სქირაფაშ უკვე ვაგინწკირუკონი, ორდო ხის ბარტყუს უღოიანდეს, ჟი ართის, თუ დო ჟირს ხოლო. ბუყუნს ხეშ მიოთხუმალი უჯი უღუდუ. ბუყუნს ინაბუნდეს ბჟას, ინამარწვენუანდეს მარწვენს, თის ირინუანდეს კაკა ლამეფიშ ლაიტი დო ტქვირიშ ოჩუალარო. ბუყუნს სამარგალოშ ასეიან ეთნოგრაფიულ ყოფას დახე დინაფილი რე, მარა მარგალურ ნინას რე დოსქიადირი ნარაგადი. მუ ბუყუნს ქოგუქია, მანგარ დიდი რექია. მარგალურს რე თეჯგურალი ერსი ხოლო, ენა მუპუნს, მუპუნსო, ქინუოხუნუა ბუყუნსო, მარწვენს გეშახუპუნსო. ბუყუნი მარგალუნაში ეთნოგრაფიული მუთხა რენ. ია ჭიტათი რენ დო დიდითი. ჭიტას ბუყუნი ჯოხონს, დიდის ბურწენი ვანა ბურწემი. ბუყუნი ჯაშენ იქუმდეს, ჩქვადი დო დუცხუ დო თხომუშენ. ჯა მოკვათუმდეს შკულე, ქიუთუღი ეშაყაზუმდეს დო თუდე ქვიჯი უხვენუმდეს. ჯა ლადრე რდასინდუ, მარა ქვიჯიში ჯა გამასქირინელი. ჯა გამასქირუშკულე მოოკიწკასია დო ორდო ხი, ბარტყუ, იანი ჯაშ კარკული უხვენუმდეს. ჟინ არი, თუდე ბაზი-ბაზი ჟურითი. ბუყუნის ხე გეკნუშენი ყუჯი უღუდუ. ბუყუნის მჟა დოლობუმდეს, მეყვაფერი ნოყვამდეს. ეია კაკალონეფეში ლაზუტი დო მქვერიში ოშინახუშენითი იხმარდეს. ბუყუნი მარგალუნაში აწინერი ეთნოგრაფიული სქიდალას გონდუნერი რენ, მარა მერგელური ნენას დოსქიდინერი რენ ნოთქვამე, მუ ბუყუნს ქოგუქია, იანი მუჭო ბუყუნის ნუნგამია, დიდო დიდი რეია. მერგელურის ჰასთერი ლექსითი რენ: ენა მუპუნს, მუპუნსუ, ქინვოხუნუა ბუყუნსუ, მარწვენს გეშახუპუნსუ. აია მომიყონუნ, მომიყონუნ, დოლოვოხუნარე ბუყუნის, მეყვაფერი ენა რენ სთერი ეშანწირასენ.